Республикӑра пиллӗкмӗш ҫул «Чӑваш Ен ҫутисем» конкурс йӗркелеҫҫӗ. Тӳресем ялсемпе хуласенче, урамсемпе ҫуртсен хитрелӗхне хаклаҫҫӗ. Йӑлтӑркка ярӑмсем епле вырнаҫнипе, юр кӗлеткисем еплерех калӑпланипе паллашма пулать унта. Хальхинче илем тупӑшӑвне вырӑнти 12 хӑйтытӑмлӑх хутшӑнчӗ. Ҫак кунсенче унта камсем мала тухнине палӑртрӗҫ. Ҫутӑсене вырнаҫтарасси кӑткӑслӑхпа палӑрмалла. Юртан тунӑ кӳлепесен илем тӗлӗшӗнчен килӗшӳллӗ пулмалла. Ҫӗнӗ технологипе усӑ курмалла, ҫирӗплетнӗ тӗслӗхрен уйрӑлсан лайӑхрах. «Чӑваш Ен ҫутисем» конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ чухне тӳресем шӑпах ҫаксене шута илеҫҫӗ. Республикӑн экономика аталанӑвӗ суту-илӳпе промышленность министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, илемпе пултарулӑх ӑмӑртӑвне хальхинче 12 районпа хуларан 14 евит тӑратнӑ. Хӗрлӗ Чутайсемпе Канашсем пуҫаруллӑрах пулни курӑнать. Ку районсенчен икшер конкурсҫӑ хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарнӑ. Ҫӗрпӳ хула тӑрӑхӗшӗн Чӑваш Ен ҫутисем ҫӗнӗлӗх мар. Пӗлтӗр вӗсене тав ҫырӑвӗ парса хавхалантарнӑ. Хальхинче вӗсем тата та тӗплӗнрех хатӗрленнӗ. Ушкӑнпа, коллективпа администраци район, администраци район ушкӑнӗпе те шутланӑ мӗнле тумалла-ши тесе, мӗнле хитрелерех пултӑр тесе. Интернетра шыранӑ вариантсем, нумай питӗ украшенисем илтӗмӗр. Пире питӗ пулӑшрӗ Ҫӗрпӳ хулин хисеплӗ гражданинӗ Эдуард Григорьевич Гилеровский. У питӗ хӑйӗн зданине питӗ хитре украшать тунӑ. Унта ҫынсем яланах чарӑнса канаҫҫӗ. Пӗрлӗхре вӑй, ҫавна май ҫӗнтерме те ҫӑмӑллине тӗпе хурса хула тӑрӑх ертӳлӗхӗ пур пӗрлешӗве те ӑмӑртӑва явӑҫтарнӑ. Денис Скворцов хӑй ытларах кӳмеллӗ урапа умӗнче тӑракан Кӗтерне патша патӗнче нумайрах пулма юратать. Ҫавна эпир дюралайтпа хитрелетнӗ. Питӗ вот хитре пулчӗ. Ун патӗнчех забор, эпир ӑна юр пӗрчисемпе питӗ вот ҫавӑн пек нумай-нумай тӑрӑшнӑ хитрелетме. Тӑрӑшни харама кайман. Район пӗлтерӗшлӗ хуласем йышӗнче Ҫӗрпӳ мала тухрӗ. Район центрӗсенчен Патӑрьелсене ҫитекен ҫук. Шел, республика пӗлтерӗшлӗ хуласем, хула шайлӗ поселоксем, ял тӑрӑхӗсем йышӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене кӑҫал палӑртман. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ ку ушкӑнсенче тӑратнӑ евит хисепӗ пӗрер ҫеҫ пулнипе ҫыхӑннӑ. Асӑннӑ ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен правительстви дипломсем парса хавхалантарӗ. Ҫавӑн пекех Улатӑр тата Куславкка хулисене тав ҫырӑвӗ тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.